Ну всё, таре заданиос ваньмыз вань интернетын, мар мон малпасько, можно бертыны гуртэ. Александр Колесников, Ижкарысь гурт возёсъя кун академиысь студент, гуртаз бертыны дасяське. Вуоно электриклы со азьын дорысь ужзэ быдэстыны вуттоно. Дышетсконэзлэн дистанционной амалэ выжонэз Сашаез сюлмаськытэ. Всё равно со кулэ ведь практика, тӥ лэсьтӥськоды лабораторной ужъёс, дышетӥсьёсын вераськиськоды и отвечаете соослы. И соин ик, мон малпамъя, со умойгес луысал ужаны именно академиын, а не в электронном виде. Туннэ академиын тодосъя конференци усьтӥськыны кулэ вал. Табере студентъёслэсь ужъёссэс интернет пыр эскерозы. Озьы ик вылӥ дышетсконниын усьтэм «Ӧсъёс» акци но уз ортчы. Татын али шыпыт, буш бӧлетъёс но коридоръёс. Коронавируслэсь вӧлмонзэ алон вылысь татын дистанционной амалъя дышетскыны выжизы. Сессие вуэм заочникъёсты но гуртазы келялозы, дышетӥсьёс студентъёсын интернет пыр ужалозы. Дышетӥсьёс озьы ик ужало, преподавательёс, и одӥген индивидуальной консультация, шуом, соослэн лыктса-юамзы луоз, соин мон малпасько, туж зол качество образования талэсь уз кулэсмы. Нош Удмурт кун университетын мукет сямен малпало: та дышетсконни дистанционной амалэн ужаны дась ке но, дышетсконзэс ас радызъя ик азьланьтозы. Али умойгес дышетскыны луоз, малы ке шуоно милям берпуметӥ курс, и милемлы ваньзэ вуттоно али карыны, малы ке шуоно бӧрысь экзаменъёс, диплом луоз. Соин ик малпасько, милемлы со умойгес али дышетсконмес азьланьтыны. И эшшо коронавирус ӧвӧл на Ижевскын, Инмарлы тау. И соин ик дышетскыны, мон малпасько, кышкыт ӧвӧл ай. Удмурт кун университетын кунгож сьӧрысь вуэм уно студентъёс дышетско. Озьы ик асьме студентъёс но мукет кунъёсын тодон-валанзэс будэто. Милям кыкез студентъёсмы дышетско Венгриын, соослэн вал юанзы, бертоно-а асьме доры, но ми малпамы, туннэ нунал понна аэропортъёсысь, шуом, поездъёсысь таӵе висёнэз шедьтыны тросгес луонлык, нежели городын кылиса, астэ утиса возьыны. Та дырлы коронавируслэсь прививка поттэмын ӧвӧл на. Дистанционной амалэ выжон коронавирусэз алон вылысь ортчытэм одӥгез ужрад гинэ. Нырысь ик адямилы аслыз ачиз понна сюлмаськыны кулэ. Киез ӵемгес миськылыны, озьы ик чылкытлыкез возьыны, вирусъёслэсь палэнскыны юрттоз маска но. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».